Абас ԥхынгәымза 4 рзы амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭаԥыхразы, аԥша ӷәӷәа иахҟьаны иԥыҵәҵәаз афымцацәаҳәақәа, икаҳаз ашьаҟақәа рырҽеиразы, рыԥсахразы шьыжьнаҵы ҳаҳҭнықалақь аҟны аус руеит Амшын Еиқәа афымцамчи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Аҟәатәи афымцанхамҩа аусзуҩцәеи. Аԥхасҭа аԥыхразы, ақалақьуаа алашара роурц азы аусурақәа цоит ақалақь аҩныҵҟа акырџьара. Амш цәгьа иахҟьаны хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа афымцацәаҳәақәа ирықәҳаит. Убри инамаданы амашәыр ҟамларц азы амҽыша аҽны ақалақь аамҭала лашарада иҟан. Анаҩс аспециалистцәа агәаҭарақәа ирылагеит еиҳа ааха ӷәӷәа ахьыҟалаз аҭыԥқәа реилкааразы. Ирласны аҭагылазаашьа арҽеира ахьрылшаз ыҟоуп, аха ҭыԥқәак рҿы иахьа уажәраанӡагьы аусурақәа цоит. Аԥша асра иахҟьаны, даара ирацәаны ҳцәаҳәақәа ааха ауит. Ирацәаны иҟоуп иахьа Аҟәа ақалақь абжа, Гагра ақалақь абжа, Гәдоуҭа араион абжа, ақалақьгьы абжа, Тҟәарчал араион, нас ирацәоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Гәылрыԥшь, Очамчыра изыхькьымсыз раионқәа аҟаӡам, даара иӷәӷәан аԥша иасуаз, убри иахҟьаны рацәаны аҵлақәа канажьит, аҵлақәа икаҳаз ҳцәаҳәақәа ирықәҳаит, араионтә усуцәа зегьы-зегьы аусура иаҿуп. Ҳҭыхратә гәыԥқәа аус руан ақалақь аҟны аԥхасҭа ахьыҟалаз еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Зехьынџьара иубарҭан амш цәгьа иааннажьыз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусзуҩцәа аусура ишаҿыз. Шьоукы афымцацәаҳәақәа рыԥсахуазҭгьы, даҽа шьоукы ихыжәжәаны амҩа ианаҳалаз аҵлақәа рықәгара иаҿын. Аиашаз ацәажәарагьы мап ацәыркуан аамҭа мырӡкәа рус анагӡаразы. Иахьатәи аамҭазы амш цәгьа иахҟьаны ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны 30 афымца шьаҟа ԥсахтәуп, иара убас 10 киловаттк иҟоу 5 километрак инарзынаԥшуа афымцацәаҳәақәа. Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба иажәақәа рыла, амш бзиахар Аҟәа ақалақь зегьы лашарала еиқәыршәахоит иаарласны. Иҳамоу ала ҳрыцхраауеит, ҳрыдгылоуп техникала, иахьынӡалшо ала аус руеит, иахьа иҭагӡаны еиҳарак ааха иҳауаз еиҳарак ишьақәыргылахоит, нас уаҵәахьы ииасуа аусқәагьы нхоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳзыхьӡо ала ҳаҿуп. Иахьа уаҵәы ацәаҳәақәа зегьы шьақәыргылахоит, алашара рыҭахоит ажәлар зегьы. Аҟәа ақалақь адагьы ас еиԥш аԥхасҭа ҟалеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны, аха уи аԥыхразы аусурақәа цоит, уи азы аусзуҩцәа иахәҭоу атехникала еиқәыршәоуп. Ҳгәыӷуеит аҭагылазаашьа арҽеира иаҿу аспециалистцәагьы, ҳтәыла ауааԥсырагьы ачҳара аарԥшны еидгылап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.